Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Risakhedi ME School along lo thanbang anghoi pabat asonte mesenji. Lapen barpi barso ahem lapen school ahem inghap mesen nangpiponthu asonte pusi thanbang atum kachiningri. Lo kacharli ahin ke akenangsot binong. Pirthe kangting lapen kathek-ang kachiniji aphan ke lo kethek dovek nangji. Lapen thanbang jongsi mesen lapen thekser lote lo kacharli osomar atum mo arnisi monit manthekji. Lasonsi Koilamati Risakhedi ME School along lo thanbang akehoi pen pherangke athengno kachethanpon ateng ke prapjin pen school ahem along akenang lake school inghap kangni adim lapen barpi barso ahem heihui ta kebanlo. Lasi ajahak ke kahingnosi ke-onglo. Lasi non akimi nangpipon asonte mesenji pusi pachinipon. Lapen maths lapen science athanbang ta avelang puta thanponthu. Mentu pen lo nangli headmaster arpu dengdun ke? Neli la April, 1st April pensi dengdun. Chuning pen? Laso si, laso ningkan lo. Laso ningkan hadi. 21. Te labangso dak school, ME school ke di nangtum? Kalang, ME school. Student abang ko-an doji dak? Student aphrang admission komche sta non nangpatbomlo, non bang krethrok ansi dobom la non. Te jitu government pen mate council pen jitu uniform la nangle ba nanglele? Nanglebom. Nanglebom. Chetang ma chetang te? Chetang, mate chetang kan ma? Kiron ja sa-ut lang ja. Ante la jitu osomar atum aphan an pacho aphan sang amu okha nangle ma nanglele? Sang ta nangle. Sang nanglebom de. Sang ta nangle. Kadokave ta chok-et ke di. Sang poisa ta nangle. Ante nangtum teacher abang an do dak, nangtum? Teacher ke non ma ke nelitum ke banghini. Banghini. Banghini mane la KLT nangtum ke bangthom. Bangthom. Te la bangthom ta nangtum la kebon kangkir thang pine ave pulo nangtum ke chevangbom ma? Oh, kalang. Ko-an apor pen nangtum pine kecheng ke? Pine ke nelitum ke 9:30. 9:30. Sirkep ra chitim lo. Kejut ke ko-an apor? Pine ke kedo nangji ke baji 2 ra chitim padun nangji. Apne ke baji 1 ra chitim ba baji 2 dapat pusi tu, mana ma piti. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.